Rasa tonggongan, dungo i ma angka sian hata Tambun Sari. Horas ma di hamu saluhutna. Marsaor ma hita tu hata ni Debata sian 4 Musa bindu 6 ayat 22 sahat ma i tu ayat 27. Hujaha ma di hita, tangkas ma paihut hamu di bagasan roha, di bagasan pingkiran, mardongan haporseaon. 4 Musa 6 ayat 22 sahat tu 27, songon on ma hata ni Debata. Dung i ro muse ma hata ni Jahowa tu si Musa songon on. Patolhas ma hatangkon tu si Aron dohot tu angka anakna i. Ingkon songon on do dohononmu tu halak Israel, laho mamasumasu nasida. Sai dipasupasu jala diramoti Jahowa ma ho. Dipasondangkon Jahowa ma bohina tu ho, jala asi rohana mida ho. Didompakkon Jahowa ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Ingkon songon i ma ampehonon nasida goarhu Jahowa tu halak Israel, asa mamasumasu nasida. Huria na hinaholongan, di sada tingki agak kecewa do parjamita. Di sada huria mamereng hasomalan ni adong ruas ni huria. Asa laho marjamita, modot do hata. Hape molo na asing marjamita, na modot do ibana. Ia harus suara ni amak tua na roha ni parjamita. Pette da, hari Minggu marjamita, molo modot do ibana, bege. Marjamita ma tor, so kan. Tarida do sude. Na marhondok, na marhempon, ini tarida songon. Dibereng mangan. Na mulai modot do, songon. Nangkin do mangan, molo modot do ibana, ikut beda. Roa do nian, pahing, aha ia, parjamita i, ndang do songon. Topet ma, dipele ma, itu mandan ma. Hamu angka dongan sahaporseaon. Manang ise na naeng masuk api naroko, jongjong ma, ninna ma. Pintor jongjong ma te. Ai molo na modot-modot tu na tangkas i disi. Disi nga ada parjamita i do hata, jongjong ni go. Hamu angka dongan sahaporseaon. Manang ise na naeng masuk api naroko, jongjong ma. Jongjong ma. Na sae na rohana kan. Alai tarsongon ibana, ndang jongjong. Pintor dijoloi ibana ma donganna na sampingna. Beta lae, jongjong. Itu ta jongjong, ninna. Damikian ma jo. Dibereng kira. Tong ma, digoi. Jongjong. Nisu ta jongjong tulang, ninna. Damikian ma sude. Longang ma roha ni ibana. Di tingki na longang ibana, di tingki tarsonggot, disi ma dipangke parjamita i sian pahan. Nangkin hudok do angka amang inang, anak hudokkon, manang ise na naeng masuk api naroko, jongjong ma. Hape ternyata adong do na masuk api naroko, miong, ninna. Ninna. Pette jo na rohana. Dialusi ibana parjamita i. Amang, mangalusi amang uda. Dialusi ibana. I do ate, amang. Memang na muda i, nga pukul 2 au sahat di jabu, ninna. Lembur au na muda i. Alai i do modot-modot. Alai nang pe songon i, alai amang do. Manang ise masuk api naroko, jongjong ma. Toe ma amang. Alai sagoton muda, ndang holan au masuk api naroko, ho pe jongjong do, ninna ma tu. Ra masuk aina dua. Mula masuk aina. Ate, amang inang. Nah, bah. Kan roa do tahi ni parjamita i. Untung na ra masuk api naroko aina dua, ate. Manang ise na naeng masuk api naroko, jongjong ma, ninna, ala modot-modot ate. Berarti molo modot-modot, mambege jamita, masuk. Hamu ma mandokkon i ate. Bayangkon hamu ma amang dohot inang. I do na dohonon. Sebetulna persoalan modot-modot on manusia i. Hajolmaon do i. Sonari dokter nga berusaha aha do ubat asa modot-modot pasien. Ari mulai. Nang pinomat apa apalagi dari dia modot-modot. Alai nang sahali on, pangido, nang pola modot-modot, hamu sahali on dia roa. Amang dohot inang. Iya, hal na biasa i. Alai bayangkon hamu ma jolo, Ro Tuhan i di turpuk jamita on, martingting Ibana paboahon, ale Aron, paboa ma tu sude angka bangso i na naeng mamasumasu Jahowa. Pasahat ma na naeng mamasumasu Jahowa. Aut sura ma jumolo dohot bangso i di tingki ro tingki songon i. Berarti ndang na muse ada manjalo pasupasu kan, kan? Ndang na mabegi. Berarti ndang muse. Dan ini firman Tuhan disampaikan melalui Musa, ro si Musa sahat tu si Aron, laho marjamita ibana tu tongatonga ni bangso i, paboahon tona ni Jahowa, songon on ma pasupasu ni Jahowa. Jangan ngantuk, dengarkan baik-baik. Molo mandohot do bangso i, ba masuk api naroko ma halak sude, jala lilu ma nasida sude. Nuaeng angka amang inang, fokusna unang ma tu na mandohot i. Nga yakin na di na mandohot on saja. Antong aha do huroha pasupasu na naeng sijahaon nasida? Kenapa begitu sangat penting harus didengarkan? Boasa ingkon siap sedia nasida laho manjalo huroha? Aha do huroha pasupasu na naeng sijaloonna? Jala di dia do nasida manjalo i? Jala songon dia do panjaloonna? Jala molo nunga dijalo nasida, aha do pangkorhonna di ngoluna? I do na dipatorang di turpuk jamita Minggu sadari on. Luar biasa do jamita Minggu sadari on di Minggu Exaudi on. Hata pasupasu na sian Debata. Alai andorang so i hubuka ma jo, adong ilustrasi. Boi hita hera ilustrasi, angka amang inang? Boi, ya. Adong sada ilustrasi on. Na jolo di Timur Tengah, Timur Tengah kan? Adong ma sahalak saudagar. Molo saudagar, ndang songon paralongalong, sai adong paralongalong, ate. Mirip, alai ndang sarupa. Ndang songon parenggerengge, mirip, alai ndang sarupa. Molo saudagar tong agak umora otik. Pebisnis. Pardalan-dalan do ibana. Marbisnis, marpiga-piga. Somalna markereta kuda do on. Dan adong ma saudagar na mora. Dipatupa pardalanan bisnis. Di pardalanan i, dung sae ibana sian sada huta tu huta na asing, sada huta sama, marsitandaan ma ibana tu sahalak. Jala diihuthon halak na asing i ma ibana, i pe marsitandaan. Diihuthon ma ibana. Rap sapardalanan ma nasida. Ia na mora on, ulaonna i ma bisnis sere dohot berlian. I do diboan ibana, diboan antong, sere dohot berlian. Jala diboto na mora i do sabotulna tujuan ni halak na baru tanda i, boasa diihuthon ibana. Laho manangko sere dohot berlianna i do diboto. Rap do nasida di pardalanan i, rap mangan, rap minum. Ala songon ma songon i manompang ate. Jala di borngin ni ari, rap tu penginapan nasida. Rap modom ma nasida. Sabilup ma nasida. Ala nunga diboto ibana laho martapian, disuru saudagar on ma, parjolo ma martapian. Di tingki na martapian i ma ditabunihon ibana sere dohot berlian on di bagasan sapu tangan, ditabunihon. So tumang modom ahu gabe ditangko. So tung so tangko do ahu, alani inna rohana. Tumagon ma hutabunihon. Ditabunihon ibana. Di dia ditabunihon, annon ma tasungkun saudagar i. Di dia ditabunihon ibana. Ndang dipaboa dope nuaeng. Ndang i. Pas ma antong ibana martapian. Jala laos modom ma nasida borngin i. Alai gabe so modom do donganna i saborngin i. Alani aha? Sai diulul ibana di dia do ditabunihon sere dohot berlian ni amanta on. Didada ibana sude tas ni amanta i. Ndang adong. Didada ibana saku ni salawarna i. Ndang adong. Dipabalikbalik ibana sude, diulul sahat tu toru podoman i. Ndang adong, ndang dapotna. Hape ia saudagar i sinok do modom saborngin i. Ndang adong pikir ibana na. Hape ia na baru na tinandana i na naeng manangko i, gabe busisaon do ibana mangalului saborngin i. Alai ndang dapotna sere dohot berlian i. Di dia ditabunihon saudagar na mora i? Boasa sampe ndang dapot ni donganna na naeng manangko i? Hape ndang dao sian panangko i. Gariada jonok situtu do. Diboto hamu dia di Tabuni on, annon ma tabehe. Sian saudagari ate. Di dia di Tabuni on? Di manogot ni ari. Naeng dipatorus nasida ma pardalanan on. Ninna saudagar na mora i ma tu donganna i. Na nilului ho do sere dohot berlian on, ninna. Na beda. Tarsongon do. Sapala bakku i ma na rana. Sebetulna ndang na jahat nian. Alana tuntutan ekonomi berarti. Imbahen ala rohana anakku. Anggo rohana ndang na jahat sebetulna amanta i. Jadi di ho do na bodari, sere berlian on, ninna, gabe angku i ma. Olo, maaf ma, ninna. Boasa dilului ho di tassu? Huboto do di tassu di dalan on. Boasa tong dilului ho di sakalarku? Di kantong i. Dilului ho muse di toru podoman. Kan ndang adong, ndang dapotmu. Diboto ho do dia hutabunihon, ninna. Hape ndang dao sian hutabunihon. Diboto ho do dia hutabunihon. Di toru ni bantalmi do hubahen, ninna. I do. Di toru bantal ni dongan ni dibahen. Laos so laho ma disi. Di toru bantal ni dibahen. Lapatanna jonok do alai ndang dapotna. Jala samolin on dipodomi ho do sere dohot berlian i. Alai ndang dapotmu, ala ni aha? Ala ahu nampuna, ndang ho nampuna. Ujungna gabe mardongan, gabe kompak, gabe rekam bisnis ma nasida. Dipatorus pardalanan. Huria na hinaholongan, holan ilustrasi do i angka amang inang. Alai on do na naeng tu hita. Sabotulna jonok do na tahalomohon. Sabotulna ndang dao na tapangido. Ndang dao sian hita na taparsinta di gumi ni ngolunta on. Mansai jonok. Alai sipata laho do hita tu luat na asing, laho do hita tu inganan na asing mangalului, gabe lam dao hita sian na talului. Tapatudos ma jo impola ni sarito i tu jolma na mangalului pasupasu ni Debata. Kan? Kadang-kadang amang inang sala do hita mangantusi aha do pasupasu ni Tuhan i. Sai taanggap do pasupasu ni Tuhan i sere, perak, berlian. Kan i do. Sai taanggap do i. Bukan. Bukan itu saja berkat Tuhan. Lebih dari itu. Ndang i, ndang materina i ia pasupasu Debata. Torop do jolma manghalomohon dohot mangalului, hape jonok do tu ibana. Songon sarito sinangkaning i, di toru ni bantalna i do, dipodomi ibana do i ganup borngin. Ndang dao. Songon i do pasupasu ni Debata. Ndang dao sian hita. Alai nang pe jonok, nang pe jonok, ndang dapotta i. Boasa ndang dapotta? Ala hita mangalului. Alai boasa so dapotta i? Tapangido. Lehonon. Jangan pernah mencari berkat Tuhan dalam hidupmu. Alai pangido ma sian Debata. Lehononna do i tu hita. Ingkon Tuhan i sandiri do na mangalehon i tu hita. Ibana do nampuna pasupasu i. Laos lomona do sadihari lehononna tu hita. Huria na hinaholongan. Turpuk jamita on i ma tintin asa mangarade bangso Israel laho tongon nasida di Gunung Sinai. Di Gunung Sinai do tintin on ate, jamita on. Jadi berangkat ma hita, ninna si Musa. Tapatorus ma pardalanan on. Tu dia? Tu tano na pinarbagabaga ni Debata, berarti masih jauh perjalanan. Alai andorang so i, ingkon mangarade ma sude hamu. Aha do siparade di pardalanan i? Sipanganon, na jelas. Siinumon, na jelas. Dohot paraditon, ate. Ingkon parade do sipanganon, siinumon, paraditon. Alai ndang holan i siparade on. Ai persoalan na diadopi di pardalanan i, i ma ndang holan male mauas. Tetapi banyak tantangan dalam sepanjang perjalanan. Mansai godang do angka tantangan disi. Mansai godang do angka parmaraan. Siborusu nasida, siadopan nasida. Asing dope tekanan psikologis, asing dope ancaman perang sian angka bangso na asing. Alana mamolus tano ni halak halak on, tano Moab segala macam. Yang konon adalah memusuhi mereka. Antong aha do na dibutuhkan? Ingkon adong ma sipatu dalan. Jadi, nian nang itu sok kami dan ini. Ala nunga sipatu dalan nami. Piga-piga dongan nangkin na ro rambut tami on, nga siring ro tu sonari. Amang sintua na maragenda on nangkin. Nga siring. Ba, angka amanta anggota Korkama on. I do. Olo molo so ra, olo sada-sada molo tu taon ate. Ra, nga sada ma on. I do. Siring do ro tu son. Molo so adong sipatu dalan, i do hami ate. Ingkon adong do sipatu dalan. Alai ternyata nasida ndang cukup holan sipatu dalan. Ingkon adong na mandongani, ingkon didongani do. Alani aha? Alani maol ni dalan i. Alani aha? Ala godang ni ancaman di tonga dalan i. Ndang diboto nasida dalan i. Molo so adong sipatu dalan, lilu ma. Suang songon i do pandongani. Molo so adong na mandongani nasida, tartangkup ma nasida. Berarti mereka harus dikawal dan pengawalannya harus ketat. Dison ma Debata berinisiatif mandongani nasida, memberikan perbekalan tu nasida. Dohot na mandongani nasida, aha ma i? Tiang api dohot awan. I do kan? Molo mardalan nasida di tonga borngin, tiang api ma dipatuduhon Debata na mandongani nasida. Kenapa tiang api? Sekaligus menerangi jalan, sekaligus juga supaya binatang buas pergi, sekaligus juga memberikan kehangatan. Ala ni i. Kenapa molo arian i ma marhite ombun, asa unang pamohompu, asa tabo nasida na mardalan i. I ma burju ni Tuhan i. Gombaran do i, amang inang. Diboto Tuhan i do kebutuhanta sabotulna ate. Diboto Tuhan i. Diboto Tuhan i do songon dia parngoluonmuna di na mungkusan on. Diboto Tuhan i. Apa yang kita harapkan, apa yang kita minta kepada Tuhan, diboto Tuhan i. Diboto. Jala nunga diparade. Lehonanna do tu hita i. I do. Asal ma joujou hita tu Ibana. Asal ma tapangido i tu Tuhanta i. Dan Tuhan berinisiatif. Alai ndang sae disi pandonganion Tuhan i. Laos dilehon Debata do pasupasuna tu ganup nasida. On do hata ni pasupasu na dipatolhas tu nasida. Ayat 24, dipasupasu jala diramoti Jahowa ho. Jadi, hata pasupasu on, on do na tapake di hurianta gabe pe ate. Amang dohot inang, ganup manutup minggu nang. Dipasupasu jala diramoti Jahowa ma ho. Dipasondangkon Jahowa ma bohina tu ho, jala asi rohana mida ho. Didompakkon Jahowa ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Mansai singkop situtu. Inilah berkat yang paling sempurna. Tidak ada yang lebih sempurna dari berkat ini. On ma pasupasu na singkop angka amang dohot inang. Ndang adong be di ginjang ni on pasupasu di portibi on. Manang boha pe amang dohot inang, ndang adong be di ginjang ni on. On nama na tumimbo. Tabereng ma sada-sada, diramoti sian bahasa Ibrani shamar. Molo didok shamar i ma pengawal, penjaga, dijaga, diiring-iring, didongani, dipaune-une. Ndang molo manjaga, atik boha ma ale di tonga dalan. I do, diparade. I ma burju ni Tuhan i. Dung i na paduahon, dipasondangkon bohina inna, menyinari dengan wajah Tuhan. Artinya memberi kasih karunia, mangalehon asi ni roha ni Debata, mangalehon hagogoon. Asa margogo pat nasida i laho mardalan, ganjang pardalanan on. Ndang jonok, mansai ganjang, dan berliku-liku. Ingkon dapot nasida do gogo. Molo didok dipasondangkon, berarti memberi kekuatan, mangalehon asi ni roha. Na parpudi, didompakkon bohina, menghadap wajah Tuhan. Artinya, ada penerimaan, ada pertobatan, ada persahabatan, menciptakan damai sejahtera. Na parpudi on angka amang dohot inang, molo didok didompakkon bohina, hubaen ma contoh songon das, tudos songon poso-poso. Adong hamu inang, Au ngerti? Nah, patusi ma tu poso-poso. Na paling sih, boha carana inang mambaen las roha ni poso-poso? Aha do? Aha? Hah? Iya. Ada cara yang sederhana. Cara sederhana ini mah situ. Bah, ini kan. Tidak. Coba masuk kalau tangan dan lagi tengah. Cilut, bah, cilut, bah. Pasti mikir. Itu sederhana. Alai las rohana, itu sangat membahagiakan bayi. Jadi kita tutup, cilut, nele ma tutup, ingkon tangis ma. Gitu kan? Dung dibuka, bah, gitu. Hehe, na mikir mesti ma. Memang itu dan holan kata itu. Sudah mendarah daging di dalam hidup setiap manusia. Boasa hudok songon i? Ketika Tuhan menutup wajahnya ini, tangis bangso i. Molo tamulian Debata, boi na songon on, tasok hita molo dakdanak ni sian i, molo na balga. Inda kan? Kan berarti namanya dari mana dari kita? Molo dipadao Debata bohina, Tuhan menyembunyikan wajahnya dari kita. Bahaya kita. Alani do, didompakkon Debata bohina. Las ma rohanta, haru dakdanak sian i, mengkel imana ate. Nang pe dalam secara tangis imana, alai holan tarcilut, bah, ninna kan, itu mengkel. Songon i do Tuhan i tu hita. Sai las ma rohanta. Alana dung didompakkon Debata bohina, molo didompakkon Debata bohina tu hita, berarti Dia menerima kita dalam keadaan apapun. Alani perlu pertobatan. Asa adong penerimaan disi. Molo ditamulian Debata bohina, berarti kita ditolak. Huria ni Tuhanta. Saudara, syukur-syukur. Ise ma hita na hea betul-betul mangkilala manjalo pasu-pasu ni Tuhan i? Beda kan hukum. Sian on ndang adong. Ndang adong, ndang adong manjalo pasu-pasu Tuhan i. Nah, bahaya ni. Bang, bang, mau inang duluan. Ndang adong pe harus manjalo pasu-pasu Tuhan i. Ndang adong pe. Manang beda i dah buat dulu. Jangan malah di rumah Tuhan. Itu dah. Dia itu Tuhan i, pola ma hita. Ise ma hita na hea betul-betul mangkilala pasu-pasu ni Tuhan i? Adong do kan? Iya, aha ma contohna? Hahipason. Berarti molo jolma na marsae hita dipasu-pasu. Oh, malum sian parsaeon, oke. Songon dia ma pangkilalaanmuna di tingki manjalo pasu-pasu ni Tuhan i? Las roha, berbahagia. I do ate. Alana ganup ari Minggu tajalo pasu-pasu ni Tuhan i. Las do rohamuna molo ganup ari Minggu? Sadari on oke, las roha, ala martibus nangkin. Las roha. Alai ari Minggu boha? Alai apala ro hami sadari on, gabe so partangiangan hamu, songon na, wah, rap do biasa. Tapatupa ma partangiangan, alai rap do angka ama i annon. Ubat pe ibadah singkat. Sebelum partangiangan annon. Ubat pe ibadah singkat, ima gabe partangiangan annon da. Ima gabe suda hita martangiang tu Tuhan i ate. Holan roha do sude angka tamunta saresort, dulu pe do ibadah singkat annon. Martangiang hita, laos i ma ate inang duluan ganti ni partangianganta tu adopan ni Tuhan i. Ganup ari Minggu do hita manjalo pasu-pasu ni Tuhan i. Songon na tarsurat di turpuk jamita on. Berarti angka amang inang, tidak ada alasan bagi jemaat pulang dari rumah Tuhan kalau betul-betul dia beribadah, murhing bohina. I do. Molo adong dope ruas ni huria mulak sian gareja, marungut-ungut, holsoan segala macam, berarti koreksi dirimu. Apakah kau benar-benar beribadah kepada Tuhan? Jangan salahkan Tuhan. Jangan salahkan ibadah yang dilakukan. Unang tasalahon tong. Alai ingkon las do roha. Ala nunga dipaujung kan, setiap ibadah kan dipaujung do dohot pasu-pasu ni Tuhan i. Lam tahilala pasu-pasu ni Tuhan i, ingkon lam burju do hita, lam serep rohanta, lam tahalomahon do angka ulaon na denggan, marroha dame jala masipaongi-ongian. Jala on do na ro ingkon sabotulna. Tanda jolma na manjalo pasu-pasu Tuhan i ma marhamubaon ni roha, pertobatan. Karena Tuhan memberkati supaya kita bertobat. Kenapa kita perlu bertobat? Untuk menyelamatkan kita. Sala do dalan i, sian on do. On do dalan na sintong. On do dalan na tongos. Sian on do. Laho tu dia? Laho tu bagas ni dame. Antong, di Minggu Exaudi on. Exaudi lapatanna, sai tangihon ma suarangku ale Jahowa. Suara, dison artina tangiang dohot ende puji-pujian. Makana dohot inang duan, luar biasa do hamu na buku sama. Jadi kan, ndang tapauli ina, ndang tasengaja. Apala tongon ma tutu, di Minggu Exaudi on ate. Ro amanta sian HKBP Tanjung Sari, ro annon saresort angka ama. Patubegeon ende puji-pujian dohot tangiang tu Debata. Jadi, mian ma angka tangiang dohot puji-pujian annon di bagas joro on. Di hutamuna on angka amang inang. Mauliate ma, jala unang pola tapingkiri. Manang na ise hita ojara ate. Unang pola tapingkiri ate. Olo, ulang duaku tuan rumah, tuan rumah. Beda. Kan i do? I do. Molo tugas nami na sian Tanjung Sari amang inang. Memang ala program ni hurianta do i. I do. Rap marsaor hita saluhutna. Molo i tujuan nami. Molo pangidoan nami da, sian bagas roha nami do. Situtu harus i. Sian Tanjung Sari. Jadi, alai adong do juri ate amang inang ate. Alai manang songon dia annon i, ba Tuhanta i na marsangap. Alai ingkon tinggal do di hurianta on, tinggal di hutanta on, tinggal di rohamuna sude, ruas ni huria HKBP na huroha on. Tangiang dohot ende puji-pujian di hamu ma na modom pasu-pasu ni Debata. Antong, unang sanga mondok-ondok, so tung masuk api naraka do ate. Ingkon tetap do las roha. Ndang mondok-ondok be, ai nga kipas ate. Bidu da, ndang mondok-ondok be, ndang mohop kan. Alai Tuhanta ma na marsangap, Debata ma na tarpuji marhite ulaonta on. Amen. Martangiang. Ale Tuhan Debata, mauliate ma husomba rohanami tu adopanmu na badia i. Las rohanami pajumpang dohot sude ruas na hinaholonganmu, anak dohot boru ni na hinaholonganmu, amanami, inanami, dohot sude angka remaja sahat ro di sikola minggu na adong di huriam na uli on, HKBP na Gurgusang on. Mansai uli bagas joro on. Mansai uli parsaoran ni amanami, inanami, sude ruas rap dohot pardalanan ni huriam dison. Mauliate ma Debata. Margogo do angka tangiang, margogo do angka puji-pujian, jala marparbue do pasu-pasu na nilehonmi tu nasida saluhutna. Sai tambai ma pasu-pasumi tu angka amanami dohot inanami saluhutna. Asa marhite na niula ni tangan nasida, manang di dia be pe nasida mangula, dihila nasida denggan ni basam. Molo adong ruasmu on na martani, na markobun, ganup na sinuan ni tanganna jumolo pasu-pasu, asa marurat, magodang, marparbue, marlipat ganda parbuena. Jumpang gotilon tu mangalehon na ringkot di parngoluonna. Gariada tahe marlobi-lobi bahenon, asa adong pangkeon nasida na mangulahon hombar tu hatami, manarihon dongan nasida. Antong ale Debata, suang songon i ma ruas ni huriam na marmangan, sinur ma na pinahan nasida, asa tongtong boi sian i na ringkot di parngoluonna. Angka partiga-tiga, pamalo martiga-tiga, asa mangomo sian partiga-tigaanna i. Ruas ni huriam, molo adong ASN, TNI, Polri, dohot di ragam ni perusahaan nasida karejo. Ale Debata, tongtong ma dipaserep rohana, dihaburjuhon mangula ulaon i. Sian i do mangalehon pasu-pasu pardagingon. Alai lumobi ma pasu-pasu partondion, lehon hahipason, lehon torang ni pingkiran, torang ni roha, burju ni roha, roha hadameon, tambai asi ni roham. Sada rohanasida laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Sada rohanasida, masiurupan nasida, na adong di huta on, na adong di huriam on. Lumobi hutangiangkon hami ma ruasmu ama na adong di huria on. Hirim rohanami marhite ulaon sadari on na dipatupa huriam sahat gomgoman dison. I ma lomba vokal grup. Ale Debata, dalannami do i mangido pasupasu sian Ho, mangido tangiang, asa Tondimi ma na mandongani sude angka ama ruas ni huriam on, HKBP na Luhusam on, asa boi dipatupa nasida tutu adong persekutuan koor ama di huriam on. Sai patulus ma i hombar tu lomo ni roham. Mangasahon Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amin. Marende ma hita, hupapungu hita.